nord-nord-est à 6 km à l'heure. Parc olympique du Canada, 28, le vent du nord-nord-est à 8 km à l'heure. Bow Valley, 26, le vent du nord-est à 12, avec rafale à 30 km à l'heure. Conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has issued a severe thunderstorm warning for southern Alberta at 3:05 p.m. Mountain Daylight Time, Friday, July 2nd, 2021. A severe thunderstorm warning is issued for Clearwater County near Nordegg and Bighorn Reserve. Environment